今天我们来介绍常见的交通工具：赛车 （racing car）、摩托车 （motorcycle）、垃圾车 （rubbish truck）、拖拉机 （tractor）、挖掘机 （digger）、长途汽车 （coach）、救护车 （ambulance）、面包车 （van）、跑车 （sports car）、消防车 （fire truck）、皮卡 （pickup truck）、警车 （police car）、校车 （school bus）。关注不迷路。